Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya, Kisander. Kali ini saya akan mengenai suraya, ditemani oleh siapa ini, Mas? Cak Sam ya, oh, ya. Bersama dengan kameramen Mr. Jan ya. Siap, langsung aja yuk kita melakukan penelusuran. Kita ekspor di sini ya. Ini banyak pohon ya, banyak pohon pisang. Agak berair lah, habis hujan ya. Coba kita ekspor sini, pohon ini sepertinya sangat mistis. Aduh, cepat sekali tadi, hati-hati. Ini pohon sangat mistis sekali ya, sangat horor. Gimana rasanya? Ini cocok sih, cuacanya agak hangat gitu. Hangat ya. Terus Jarang di angin sini- ini ya. Ya, Jarang di sini tapi ya lumayan lah udaranya. ciri-ciri angker itu kalau jarang ada angin sih. Tempatnya cocok. Terus gimana ini kondisinya, perasaannya ya? Apakah sudah ada merinding-merinding atau gimana? Cukup dingin dan agak hangat. Hangat ya. Sebenarnya ini yang pohon ini sangat mistis ya. Ada penghuninya di sini sepertinya, tapi belum bisa muncul ya, karena energinya belum padat ya. Kita pantau terus ini. Agak kuat di sini paling di pohon sini. Coba ke sini lagi. Sekarang kan ada kali. Ini buka pak kali ya. Ini bahaya sekali ini. Sangat anu litnya ya, licin. Tebangan batang pohon itu. Pohon ini. Bekas. Di situ tinggi sekali kan tumbuh. Tapi kita cukup di sini. Kita lihat tuh ada yang bergerak. Padahal biasa angin ya. Oh, di situ Itu tuh ada. tiga disorot itu. Coba disorot itu. Di situ kali itu. Itu loh, kayak di zoom. Kelihatan nggak sih? Tak senterin ya. Sini senterin sini. Ini ada sosok ya. Kelihatan nggak? Itu ada sosok kecil. Di mana? Tapi ya nggak kelihatan kamera karena energinya belum cukup. Coba sana tuh pohon itu di sana, Pohon yang di atas. yang di atas itu loh. Di situ harusnya ada kunti di situ, tapi kekuatannya belum stabil, belum bisa muncul. Lokasi ini sangat sepi sekali ini. Sepi sekali, tapi ya lumayan lah. Tapi tetap ada aja yang mengganggu kendaraan gila ya. Sekitar 2 pohon ini paling. Pohon ini itu. Pohon ini dan itu. Ya udah, ke sana itu banyak lagi pohon, yuk sana yuk. Hati-hati tuh. Banyak ada banget. Terakhir habis hujan ya. Ayo kameramen. Sudah hujan, tapi ya kita lihat inilah kondisinya. Banyak sekali. Pohon ini tuh gerak-gerak sendiri padahal nggak ada angin. Kelihatan nggak ini? Yang ini loh, tuh gerak-gerak sendiri padahal nggak ada angin loh, itu loh, yang itu loh Iya kelihatan. ya. Sama ini pohonnya juga tuh daun-daunnya padahal nggak ada angin. Iya. Kondisinya gerak-gerak sendiri ya. Iya. Di atas tadi ada putih-putih lewat. Ada putih-putih lewat ya, sliver, tapi nggak terangkap kamera ya. Di
di sini jarang ada nyamuk atau serangga lainnya, Iya. karena di sini cuacanya cukup menganuti dingin tadi. Coba di sana juga ada pohon yang paling lumayan besar itu ya. Jal. Itu kan kekuatannya sangat tinggi. Ini tingginya. Tingginya sangat tinggi. Gimana kondisinya? Ini cukup ada angin ya, cukup Masih kan masih kuat kan, masih aman? aman, ini aman. Sudah tak sekolah sini kameramen sini. Itu masih ada seperti ada yang melempar ya. Ya, kelihatan nggak tadi? Itu ada yang melempar kan itu? Ini kali ini Masih kali ya? Ah, bunyi suara. Bunyi suara. Saya akan ini di anu kamu nyenterin ya? Sini. tadi ya, Saya akan melakukan sebuah ritual ya. Ritual ya. ya. Kameramennya mendekat. Hadir. Sudah ada fenomena gerakan, padahal nggak ada angin ya. Lumayan ini. Lumayan aktif karena lagi salah ini udah lumayan, tapi cuma ada fenomena gerakan-gerakan di mata yang sangat ngeri. Karena saya kembali aja. Aduh, keceplut deh. Ayo, Cak Sam. Ini masih bawa kamera sih, bawa Center ya? cahaya center. Lightingnya di sini cukup di sini Ya. atau? Dingin. Yuk Cak Sam, Ya. kamu jalan duluan. Jadi kameranya Oh ya, tunggu sebentar. cahayanya, Ayo kameramen, ini saudara. Sedikit lagi ya. pohon ini mungkin Pohon ini mungkin ya. agak di sini kan ini agak lebih kuat dari yang tadi. Gitu. Banyak daun rimbun di sini. Pohonnya Bangunan ini. Dia mistis, Cik. Bangunan ini. agak rimbun. Bangunan ini sepertinya mistis, Cik. Kameramen. Ya tak Ini di arah soal ini. Ini sering terjadi penampakan di sini. Kita sholat yuk. Sini. Tuh ya, bangunan itu loh. Biasanya ada penampakan sini. Kameramen di sholat lagi. Center sini, center. Cak Sam. Jal, senterin. Tuh, itu. Seperti apa itu? Sini. Seperti ada yang mengintip. Kameramen. Tuh. Kelihatan nggak? Iya. Itu. Itu ada yang mengintip. Ih, daerah situ loh, itu loh. Jal, disorot tuh. Sangat seperti ada gerakan di sana. Kelihatan nggak sih?
kelihatan Kak, ini kok ini, aduh itu kameranya kehalangan nih. Nah, itu loh, kita ada yang mengintip, kelihatan nggak sih di kamera? Belum kelihatan. Belum ya? Belum. kamera Padahal kelihatan tapi di kamera nggak mau, berarti energinya belum mau nampak di kamera. Wah, seperti ada suara tuh. Itu ada film suara di atas pohon itu, masih suara tadi. seperti kelawar ya. Itu lagi tuh. Fenomena semakin anu. Semakin misterius ini fenomena. Ini ya, sini. Nampak di sana seperti ada bayangan putih ya di pohon ini. Mungkin kita ada sini lagi. Cak Sam sini lagi, sini. Sini, kamu ke sini ya. Di sini agak anehnya. Ini Cak Sam sini. Kameramen sini. Cak Sam sini lagi. Sama saya. Cak Sam. Jangan ke sana. Sini aja, sini. Sini. Di sini lumayan menyerang di sini. Itu. Oh, di sini pohon ini ya, Cak Sam ya. Ini di pohon ini ya. Sekitar pohon sini. Maaf ya pemirsa, sini ada kendaraan lalu lalang ya. Karena dekat jalan raya ya, Cak Sam. Lokasi ini ya Dekat jalan raya, makanya masih ada yang lewat-lewat. Maaf kalau mengganggu ya. Suara-suaranya di seberang pemukiman. seberang ke pemukiman. Makanya banyak yang lewat. Jadi ada suasana fenomena air di dalam sini. Padahal di sini rumah kosong loh. Ya ada suara fenomena air kan? Daerah sini ini. Coba disorot yuk. Sini. Ini sangat mistis sekali sama. Yuk, ini yang terakhir di pohon sini, terus kita coba lagi. Kalau nggak ada ya kalau nggak ada yang nampak ya udahlah, yang penting sudah ada fenomena suara. Yuk, kita terakhir ke sana, terus kalau nggak ada lagi kita langsung masuk ke pohon yang tadi. Pohon yang tadi ya, yuk. Kamera fokus ke sana aja. Balik ke pohon yang awal tadi. Kameramen agak cepat ya, jangan lelet. Nggak kelihatan nanti loh ini, karena kita kekurangan cahaya ya. Penerangannya belum cukup bagus, karena kita masih pemula ya. Suara ya. Iya, ada fenomena suara dia. Suara. Kamera nangkep nggak ya? Mantap. Itu ada suara itu loh, kayak kunti apa itu. Suara anak perempuan. Itu anak perempuan, padahal di sini sudah malam loh. Sepi sekali. Tuh, sini ada sini. Sini, tak rem. Hati-hati sini banyak. Di situ bukan limbah di sini. Kameramen kok lelet sekali ya. Ini ya sepertinya auranya sangat kuat ya. Karena sangat kuat ini. Depan ini bangunan ruang kosong.
Aduh, lampunya mati. Flashnya. Lampunya mati ya. Ya udah, kita langsung penutupan aja ya. Coba itu udah main info. Sini, Cak Sam kita penutupan ya. Siap. Terima kasih untuk semuanya yang sudah setia ya. Yang nonton video. Untuk penutupan kali ini kita cukupkan sampai sekarang aja ya. Lumayan lah tadi belum ada penampakan, cuman ada Cuma bayangan, suara terus sekikikan ya. Ya, anak perempuan tadi. Karena perempuan tadi seperti ada hubungan. Ya, di situ. Di situ ya. Sekali lagi terima kasih. Saya juga sudah ditemani oleh Cak Sam ya. Ya, Dan sama-sama. terima kasih ya, Sam. Ya. Dan juga kameramen Mr. Jan, terima kasih ya. Dan buat semuanya, jangan lupa like and subscribe biar channel ini semakin maju. Tanpa kalian channel ini nggak ada apa-apanya ya. Dan sekian ya, terima kasih. Saya Kisander, salam undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih.